unang be pasombuli luau sai toguau jono tuho nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy pegang gua tahe honama hubili dalaki alani togi honau Tuhan patudu honma dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono tuho alani togi honau Tuhan patudu honma dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono tuho unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy begang gua tahe hona ma hupili dalan mi alani togi honau Tuhan patudu hon dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono tuho nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy pegang gua tahe honama hubili dalaki alani togi
alani Togi honau Tuhan Patuduhon ma Dalam Tuhan Unang be Pasombuli luar Saitogua Jonok Tuhan Unang be Pasombuli luar Saitogua Jonok Tuhan Horonai ihutonoku Ale Jesus Ale Tuhan Ai malua jala tarulia Dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang gua tahe rona ma hupilit dalan mi alani Togi honau Tuhan Patuduhon Jalani Tuhan Unang be Pasombuli luar Saitogua Jonok Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai Dang na boy begang gua tahe honama hubili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam Tuhan unang be pasombuli luar saitogua jonok Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam Tuhan unang be pasombuli luar saitogua jonok Tuhan unang be pasombuli luar saitogua
ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ay maluwag jala taruliaw dung hupajono tulang bumi nang disan gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe honama hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalani tuaw unang be pasombuli luaw say toguaw jono tuhon nang disan gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guaw tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam bituaw unang be pasombuli luaw say toguaw jono tuhon alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam bituaw unang be pasombuli luaw say toguaw jono tuhon unang be pasombuli luaw say toguaw Horonai ihutonoku ale Jesus, ale Tuhan, ay maluwag jala taruliaw dung hupajono tulang bumi nang disan gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang guwaw tahe honama hupilit dalan mi alani togi
honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai Jang na boy pegang gua tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduh Asa para silo asa lelengai parenggan basai para silo hai ingot tok tok ale tondikon surena dengan nadi pasonggop de batatu dengan basana drona pangolu hono sayak tung ado pargo gotongon namarau lo santo Tuhan debata di surgoi sunhinagogoi marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon amin di alo debatado akan na jukat roha alai di lehot do asini rohana tu akan na serep maroha haleluya Haleluya, haleluya, haleluya. martangi yang mahita ale Tuhan debata para si roha jala na bonar mauliate hudok hami ala dipabitsar hotu hami barita na uli na manundangi rohanami ay ala ni ubahen hutad dahami ho dohot lomo ni roham dipangido rohanami naung mangulahon lomo ni roham hami saleleng dingoluon jalan naing martua hami bahenonmu sai parbadiai marohanami marhite-hite todim jala pargogoi mahami mangorom hisap-hisap dohot makotapon roha portibion sai palasma rohanami mangoloi ho
Allah ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata marhite ede nomor 540 sada ayatna naparjolo. Namulat Jesus ihasangaponi mangalap na badia itu sonangani hutun dalong mana dipuniki Yesus mahaposaki diha roronai. Tatangyakon mapatik ni debata ima natar surat di Yohanes 10 ayat 14. Audo parmahan nadinggan hutadado aka nadi au jala ditadda nasidado au ima sahakna atong rap mangido gogo mahita tu debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na humbar tu patikmi. Amin. Tabikima ete puji-pujian sian kor wilayah Galatia.
Tapuji ma Tuhata marhite ede nomor 688 ayat parjolo sahatro di ayat paduahon. Tuhan jojodo marsado ngaki ala nasala pambahenaki hataku lakanang paru laki jora pakuliki betu paso une mambanjut rohani dong aku pe pikiran hatana urang ture jora Tatoputi ma dosata nagodangi tujolo ni debata tapau tepe maruhata martangi yang mahita. Ale amanami jala di batanami na di banua kijang pargogo naso hatu dosan pardenggan bahasa doho jalaro di saleleng-leleng nado asini roham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami, jala sai unang be ingot aka dosa nami. Ai jot-jot tuhami mardosa maradopon ho, jala jot-jot do husungguli hami rimasmu, marhite sian pangalasyan nami, di hatam ale Tuhan Jehovah. Sai unang paingot-ingot pangalasyan nami, unang alang asini roham, sai uru pimahami ho ale Tuhan debata hatuan nami, palua hami jala sesa dosa nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Begema hata baga-baga taringot tu hasesaan di dosa. Songonot do hata ni Tuhan Jehovah. Nunga di arsahiho au marhite sian akadosam. Jala nunga di lojaiho au marhite sian aka hajahatonmu. Au tutu, au sadiri mamalesei aka pangalosim ala ni hadirioku. Jala dangbe hu ingot-ingot aka dosam. Hasangapon ma di debata na dikijang. Amin. Amin. Tapuji matuhata marhite ede nomor 157 ayat parjolo. Naman mahali haita arholong rohai ima Tuhan ka Jesus sile ontuai sile ontuai. Tabege mahata ni debata turpuk epistel di hari mingguon ima natar surat di Markus onom ayat 30 sahatro di ayat 34. Tajahama margati soring. Dungi marpunguma aka aposteli tujolo ni Jesus. Di paboa ma tu ibana sasudena nani ula jalana ni ajar hon nasida. Dungi borhat mana sida marparau sumurut tu inganan nasuhi. Asa dinan tardarat Yesus di idama punguan naboloni gabe asima rohana mida nasida ai songon biru-biru nasida naso marpamahan gabe godang ma di podahon tu nasida ola ni ima sahakna martua doaka natu mangihon hata ni debata jala na upiopsa. Amin. Tabigema kor ende pujian sian kor paropuan Deborah.
Tapuji matuhata marhite ede 672 ayat paduahon sahatro di ayat patuluhon. Tunggu dam sin suarani Tuhatai Roma olas manang rohami Saita ingo toktong atani Tuhani Mangaraho jol matutuhani Sai patu pamai alani Tuhani Somat rimbalos na tuho debata domari danani ulami manang adong parbueni alani boama sondang nati uri boama atani luhani sayuru pinapogos na mardangoli asaro tu Jesus Tuhatai sai patu pamai alani Tuhani soman kirim balos na tuho debata domari danani ulami manang na adong parbueni Tahatidakon mahaporsiaota songon na hinatidakon ni dongata sahaporsiaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na so hatudosan na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siat todi parbadia andorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tubanua toro ding ditanom na mulak mangolo di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hutul tu siamo ni debata Jahoba amanai pargogo na so hatudusani di sima ibana pay mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea di todi parbadia jala adong sadahuria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot di hasesaan ni dosa dohot di hatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot di hanguluan na sorasuda. Amen. Tabigema ede puji-pujian sian kor ama Ebenezer.
tabigema tikting namasa di huriata di minggu sadarion. Shalom. Shalom. Warta Jemaat untuk kita Minggu tanggal 21 Juli tahun 2024 dengan topik Jehovah Marmahani Bangsona atau Tuhan menggembalakan umatnya. Yang pertama, nama minggu kita hari ini Minggu ke-8 setelah Trinitatis yang artinya ketritunggalan Allah. Yang kedua, statistik. Berita duka cita. Pada hari Selasa tanggal 16 Juli tahun 2024 telah meninggal dunia Bapak AKP Purnawirawan Saidi Sitorus atau Opung Nisi Emeli Doli, tutup usia 64 tahun 3 bulan, suami dari Ibu Eka Setiade Boru Manurung. Alamat Jalan Perintis Kemerdekaan Perum Bukit Katulistiwa Blok D nomor 12. Dan pada hari Jumat tanggal 19 Juli tahun 2024 telah dikebumikan di Pemakaman Umum Tamarunang. Tuhan Yesus memberi penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. Yang kelima, Dewan Diakonia. Gerakan Rp5.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Sesuai hasil rapat huriah HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan tanggal 13 Juli tahun 2024 memutuskan aksi gerakan Rp2.000 menjadi gerakan Rp5.000. Dengan ini kami mohon supaya semua jemaat membantu keuangan pos diakonia dan dapat kita masukkan dalam kotak yang disediakan di pintu masuk gereja. Tuhan Yesus memberkati. Yang ketujuh, pelayanan ibadah kebaktian wilayah. Di wilayah Galilea pada hari Selasa tanggal 23 Juli tahun 2024 di rumah keluarga Amang Amran Banjarnahor Inang Evi Diana Borupinem yang beralamat di gedung sekolah minggu. Di wilayah Kolose pada hari Rabu tanggal 24 Juli tahun 2024 di rumah Inang Nyonya V Silaban R Borupakpahan yang beralamat di Jalan Bitoa Raya Blok B2 nomor 24 Antang. Ibadah tersebut masuk pukul 19.30 WITA. Yang ke-8, pengumuman A1, kebaktian minggu di pos pelayanan Goa. Yang pertama, pada hari ini Minggu 21 Juli tahun 2024, paduan suara yang melayani ibadah minggu di pos pelayanan Goa adalah Kor Ama Ebenezer. Ibadah masuk pukul 18.00 WITA. Yang kedua, pada hari Minggu tanggal 28 Juli tahun 2024 yang akan datang, paduan suara yang melayani ibadah di minggu pos pelayanan Goa adalah Kor NHKBP. A2, Kor wilayah yang melayani di ibadah minggu. Pada hari Minggu tanggal 28 Juli tahun 2024 yang akan datang, Kor wilayah yang mengisi paduan suara di Gereja Bahasa Batak adalah wilayah Efesus. A3, pada hari Selasa sampai dengan Rabu tanggal 23 sampai 24 Juli tahun 2024, Seksi Paropuan Naomi akan melaksanakan wisata rohani yang bertempat di Pantai Bosowa dan Hotel M Regency. A4, penghargaan kepada siswa-siswi berprestasi. Sesuai program kerja Seksi Pendidikan tahun 2024, gereja kita akan memberikan penghargaan kepada siswa-siswi dan mahasiswa-mahasiswi berprestasi. Penghargaan diberikan kepada siswa-siswi SD, SMP, SMA sederajat yang memperoleh nilai rata-rata 9 ke atas. Dan bagi mahasiswa-mahasiswi IP semester 3,5 semester genap 2023-2024 maksimum S1 kepada siswa-siswi mahasiswa-mahasiswi supaya memberikan fotokopi rapot atau ijazah. Jika belum ada asli, boleh SKHU, fotokopi IP sementara dalam bentuk hard copy atau fisik.
tidak menerima kiriman file WA atau email yang diserahkan kepada seksi pendidikan atau sekretaris Huria selambat-lambatnya hari Minggu tanggal 11 Agustus tahun 2024. Penyerahan penghargaan akan dilaksanakan pada hari Sabtu 17 Agustus tahun 2024. Nama dalam sertifikat akan dicetak sesuai nama dalam rapot atau ijazah. Bagian B, jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simanjutak, Inang Nyonya Situa B. Banjarnahor JG Boru Manulang, Nona Parulian Boru Pasaribu, Amang Aha Manurung, Inang Nyonya W. Naibaho KR Boru Pasaribu, Nyonya Situa K. Gultom Ciha Boru Pardede, Inang Nyonya Eje Sitorus C. Boru Panjaitan, Inang Nyonya MP Silitonga F. Boru Samosir, Inang Nyonya Situa AT Simanjuntak SLN Boru Siahaan, Inang Nyonya V. Silaban R. Boru Pakpahan, Inang Nyonya M. Huta Barat R. Boru Manurung, Inang Nyonya F. Pakpahan C. Boru Huta Barat, dan Ananda Edison Tampu Bolon. Bagi jemaat yang keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Bagian C, jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 22 sampai dengan 28 Juli tahun 2024. Ulang tahun kelahiran remaja sampai dengan dewasa ada 10 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu tidak ada. Ulang tahun pernikahan ada 4 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Majaha Tona Sinode Distrik. Tona Sinode HKBP Distrik 17 Indonesia bagian Timur. Tanah Toraja 16 sampai dengan 18 Juli tahun 2024. Terpujilah Tuhan kita Yesus Kristus, Sang Kepala Gereja, atas anugerah dan penyertaannya. Sinode HKBP Distrik 17 Indonesia bagian Timur telah terlaksana dengan baik pada tanggal 16 sampai dengan 18 Juli tahun 2024 bertempat di Tanah Toraja. Yang menjadi tuan rumah sinode ini adalah HKBP Resort Sulawesi Selatan dan Resort Tamarunang. Sinode tersebut diterangi oleh tema supaya kamu dibaharui dalam roh dan pikiranmu yang diambil dari Efesus 4 ayat 23. Adapun jumlah peserta sinode distrik ini berasal dari fungsionaris distrik dan utusan dari 17 resort yang sebelumnya 15 resort. Jumlah peserta sinode yang diharapkan hadir 81 orang, yang hadir 69 orang, dan tidak hadir 12 orang. Persentase kehadiran 85%. Sinode distrik ini memiliki agenda tunggal, yakni pemilihan fungsionaris distrik, yaitu Badan Audit Distrik ada 3 orang, Majelis Pekerja Sinode Distrik atau MPSD 8 orang yang sebelumnya 6 orang, serta pemilihan untuk pusat yaitu Majelis Pekerja Sinode atau MPS 2 orang, panitia pemilihan di Sinode Godang 2 orang, dan calon preses 3 orang untuk periode tahun 2024-2028. Seluruh rangkaian pemilihan tersebut berjalan dengan baik dan penuh dengan damai sejahtera. Beberapa hal lain yang menjadi perhatian dalam Sinode distrik ini adalah agar seluruh pospel yang sudah ada di distrik diusahakan menjadi jemaat penuh dan resort-resort supaya lebih antusias dalam membuka pospel yang baru. Demikianlah Tona Sinode Distrik ini disampaikan kepada seluruh jemaat HKBP Distrik 17 Indonesia bagian Timur. Kami ucapkan terima kasih atas doa dan partisipasi seluruh jemaat dan secara khusus HKBP Resort Sulawesi Selatan dan Resort Tamarunang, sehingga Sinode Distrik ini telah berjalan dengan baik. Tuhan memberkati kita sekalian. Tanah Toraja, 18 Juli tahun 2024, atas nama peserta Sinode Distrik,
Preses HKBP Distrik 17 Indonesia Bagian Timur, Pendeta Abednego Sitompul MTH. Yang berikutnya, bagian keuangan, pemasukan dan pengeluaran dapat kita lihat di warta yang ada di tangan kita masing-masing. Demikian warta kita untuk minggu ini, Tuhan memberkati. Tapuji matuhata marhite ede nomor 210 sada, laos taparade ma peleata. Tuhan Yesus susi parmahan, au biru nado. Yesus go di oro aku saihut tonoku ho, saihut tonoku ho, saihut tonoku ho. Yesus go di oro aku saihut tonoku ho. Pangmasa sori mago tung pangapulo gogo ia bogas mi uida saeu tonoku ho, saeu tonoku ho, saeu tonoku ho. Yesus gogas mi uida saeu tonoku ho. Dokon au suruamu ayatam somar gogo dungi ho manogu dongaki manopoto taiti masude tuho saya si sude tuho saya siroham sai togu saat masude Tuhan. Tuhan Yesus si parmahan, au biru nado. Yesus go di oro aku saihu tonoku ho, saihu tonoku ho, saihu tonoku ho. Yesus go di oro aku saihu tonoku ho. Martangi yang mahita. Dipuji jala disombahami maguarmu ale Tuhan, disandok asini roham, natoktong mangalinggomi ngulu nami, tarlumobi ale Tuhan di minggu napi narbadiamon, dipatau jala dipaluas hodo pehami ale Tuhan mamuji ho, di bagasan lasni roha. Nuaing pe ale Tuhan naing hutangi ho kami hatam, todim manamian di bagasan roha dohot pikiran nami. Asa boy ale Tuhan watu sihami taringo tu hatami,
jala huanguluho kami mai di ngulu nami. Atonggo di homahami ale Tuhan, mangasahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho. Amen. Horas madihita amang inang, hatani debata dihita di bagasan mingguta sadarion iman natar surat di Jeremia bidu 20 tolu, mamuka sen ayat sada satu ayat onom. Jeremia bidu 20 tolu ayat sada satu ayat onom, tapayuti hukma songonon mahatan di debata, luba-luba dohok parmahan na jahat, marjea ma parmahan akan na mangago dohok paserakon biru-biru nahu parmahani nin na Jahoba, dibaheni buti hatani Jahoba, debatani Israel dopak parmahan, akan na marmahan bangsoku, nunga di paserak hamu pungwaku, jala di ojar hamu, jaladang di mata-matahon hamu nasida, idama, luluok kuma tuhamu hina jahat ni pambahenan muna ninna Jahoba. Jala papungo kuma pasi-pasi ni pungwaki sian saluhu luat haambolok konon nasidai. Jala aduo kuma nasida mula tupat japalan nasidai. Asama torop mabue nasida. Jala patidangoku tu nasida parmahan akan amarmahan nasida. Asa unang be tahutan nasida manang tarsonggot. Jaladang mago nanggo sada ninna Jahoba, idama narodo akka ari sogot ninna Jahoba, patindangokuma disi David sada tubur natigor, nabakit raja jala napistar jala hajongjongan na mauhum dohot hatigoran di tanoi, di akka arina dapotan tua majuda, jala Israel marsonang-sonang di ingananna, jala ondo guarna dohonon ni halak, Jahoba parpit torata. Ola ni masahana hujahami madibagasan bahasa Indonesia janji tentang tunas Daud yang adil. Celakalah para gembala yang membiarkan kambing domba gembalaanku hilang terserak. Demikianlah firman Tuhan. Sebab itu beginilah firman Tuhan Allah Israel terhadap para gembala yang menggembalakan bangsaku. Kamu telah membiarkan kambing dombaku terserak dan tercerai-berai dan kamu tidak menjaganya. Maka ketahuilah aku akan membalaskan kepadamu perbuatan-perbuatanmu yang jahat. Demikianlah firman Tuhan. Dan aku sendiri akan mengumpulkan sisa-sisa kambing dombaku dari segala negeri kemana aku mencerai-beraikan mereka. Dan aku akan membawa mereka kembali ke padang mereka. Mereka akan berkembang biak dan bertambah banyak. Aku akan mengangkat atas mereka gembala-gembala yang akan menggembalakan mereka. Sehingga mereka tidak takut lagi, tidak terkejut dan tidak hilang seekor pun. Demikianlah firman Tuhan. Sesungguhnya waktu akan datang, demikianlah firman Tuhan, bahwa aku akan menumbuhkan tunas adil bagi Daud. Ia akan memerintah sebagai raja yang bijaksana dan akan melakukan keadilan dan kebenaran di negeri. Dalam zamannya Yehuda akan dibebaskan dan Israel akan hidup dengan tentram. Dan inilah namanya yang diberikan orang kepadanya, Tuhan keadilan kita. Sampai sedemikian jauh pembacaan firman Tuhan. Dihitanani holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, di bagasan mingguta sadarion, di paubuk do tuhita sada topik nama dok Jahoba marmahani bangsona, manang di bagasan bahasa Indonesia dikatakan Tuhan menggembalakan umatnya. Amang inang nani holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, totudo ngaheata bereng manang ngaheata bege dalam Alkitab ini apakah sebenarnya arti daripada parmahan manang gembala. Di dalam Alkitab gembala memiliki makna yang kaya dan mendalam, baik secara harafiah ataupun maupun sebagai figuratif. Kita boleh melihat pengertian dan konotasi daripada gembala ini dalam konteks Alkitab mengatakan pekerjaan sebagai gembala adalah merawat domba. Adalah seseorang yang bertanggung jawab untuk merawat dan menggembalakan domba ataupun ternaknya. Pekerjaan ini meliputi bagaimana seorang parmahan bukan hanya menggembalakan, membawa para dombanya ke tempat padang yang baik untuk sebagai keberlangsungan apa yang dibutuhkan oleh dombanya, tetapi seorang pekerja gembala ini menjaga kesehatan ataupun keselamatan daripada kawanan dombanya. Ini juga menjadi tanggung jawab bagi seorang gembala. Membimbing ke tempat pakan yang baik, melindungi mereka daripada mara bahaya.
Itu sebabnya ketika kita mendengarkan arti harafiah daripada gembala dalam konteks Alkitab ini, kita boleh melihat seorang gembala manang parmahan, ikon olo do ibana, maswadahon dirinya, bahkan berkorban sampai kehilangan nyawanya, agar boleh daripada gembalaan yang ia gembalakan boleh selamat dan menerima ketentraman dan kenyamanan. Mulu tabereng musesian konteks Alkitab taringok tu pengertian gembala ini. Gembala sering sekali merujuk kepada kepemimpinan spiritualitas ataupun di dalam komunitas daripada seorang iman. Itu mengapa seorang gembala dikaitkan pada seorang nabi, kepada imam ataupun kepada rasul yang ditugaskan oleh Allah untuk memelihara umatnya, untuk mengajar tentang kebenaran dan memberikan bimbingan terhadap gembala ataupun kepada akabiru-biruna atau yang ia gembalai. Maka kalau kita lihat di sini Amang Inang, seorang gembala harus di dalam kehidupannya memiliki kesetiaan dan pengorbanan. Seorang gembala dalam alam Alkitab seringkali menunjukkan kesetiaan yang tinggi terhadap umat dan kawanan yang dipercayakan kepadanya. Mereka harus siap mengorbankan diri mereka dan melindungi dan memelihara kawanan domba mereka. Dan ini juga diberikan kepada sosok daripada Allah sendiri ataupun kepada Yesus sendiri yang kita percayai sebagai gembala yang baik. Dia menggembalakan umatnya, dia mengurus dan melindungi mereka. Bahkan dia menunjukkan kasih dan perhatiannya terhadap umat yang dikasihinya. Itulah boleh kita lihat makna daripada seorang gembala yang sering sekali kita dengarkan dan kita baca di dalam konteks Alkitab. Berarti seorang gembala ada di dalam dirinya tanggung jawab, ada dalam dirinya sebuah perlindungan yang memberikan kepada kawanan dombanya, bahkan memberikan pengajaran rohani dan kasih yang mendalam. Dan hal inilah mengapa Tuhan selalu memberikan tanggung jawab itu kepada orang-orang pilihannya untuk menggembalakan umat yang dikasihinya. Dan inilah yang menjadi sebuah hal yang menyakitkan di dalam hati Allah pada saat itu, di dalam konteks perjalanan daripada Yeremia yang dipilih oleh Allah di tengah-tengah bangsa Yehuda yang pada saat itu hidup di dalam kemerosotan moral dan tidak melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah di tengah-tengah kehidupan mereka. Tuhan memilih para raja, Tuhan memilih para imam di tengah-tengah bangsa ini. Tetapi mereka tidak memiliki tanggung jawab dan menunjukkan identitas mereka sebagai gembala yang memberikan pengajaran yang benar kepada para gembalaannya. Seharusnya mereka sebagai para pemimpin, raja dan iman harus melakukan tanggung jawabnya sebagai seorang gembala, bahkan meniru Allah sebagai patron di tengah-tengah kehidupannya. Nah, inilah mengapa di dalam zaman konteks perjalanan Yeremia di dalam Nats ini, Tuhan menyuruh Yeremia untuk menyuarakan suara kenabiannya di tengah-tengah bangsa yang tidak lagi melakukan apa yang diperintahkan oleh Allah di tengah-tengah hidup mereka. Raja-raja di dalam konteks ini melakukan apa yang tidak berkenan kepada Allah. Bahkan mereka mempercayai daripada Allah-Allah yang disembah ataupun dibata bal nalak do akalan na asing. Bahkan mereka tidak bergantung kepada Allah sendiri yang memberikan kekuatan pada mereka. Dan ketika kita boleh melihat di sini Amang Inang nani holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, di do ibana marjea ma parmahan akana mangago do paserakon biru-biru nahu parmahaninin na Jahoba. Sasitong na dison macai luar biasa do sogo ni rohani debata mernida aka raja mernida aka malim na hati-hai naso uduk di hata ni debata pola do nasida marmahan di bagasan parmahanan naso biar mangida debata jala aka biru-biru ngamar serak di sondo sogo ni rohani debata mernida aka na pinabaki di tonga-tonga ni harajaun Jehuda hati-hai ido makana mulo tabereng di son didok di ayat sadai marjea ma parmahan ai ise do parmahan na didok ni si Jeremia di bagasan kontekson
ima para raja, ima para imam, dot akka para nabi yang dipercaya memberikan tanggung jawab untuk membangun kehidupan umat. Namun kenyataannya mereka malah menghancurkan Yehuda. Mereka hanya mencari kepentingan mereka sendiri, korupsi, nepotisme, dan hal-hal yang membuat kesedihan di mata Allah. Mamereng akka biru-birui, nunga marserak, nunga marsikor. Disondo tarimas debata, jala didok debata ma tunasida, marjea ma akka parmahan. Sasitong naneng tabereng dison amang inang nani holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Nasida manian pasahat tontona ni debata, dinalaho memimpin bangsoi ke dalam jalan kebenaran dan keadilan. Tetapi balik para raja dan iman di dalam konteks ini hanya mencari kepentingan mereka sendiri. Dan disinilah mengapa Tuhan akhirnya murka kepada mereka dan menghukum mereka. Ahadu uhum na pinasaha ni debata tu nasida. Terbuang do bangsoon di pembuangan Babel. Adong do aka nabi aka pargap-gap nabi-nabi palsu yang mengatakan kita tidak akan terbuang selama 70 tahun lamanya, hanya 2 tahun lamanya. Itu yang disampaikan oleh nabi-nabi palsu kepada raja yang pada saat itu, salah satunya juga adalah Raja Zedekia. Tapi Tuhan mengatakan bahwa mereka akan menerima hukuman setiap orang yang tidak mengindahkan akan apa yang diperintahkan oleh Allah. Ikon marjea do nasida, ikon jaloon nasida uhum nasian debata. Gabe terbuang do bangsoon 70 tahun laleng na ima di pembuangan Babel. Di son ma ditiki di dok debata marjea ma parmahan akan mangago do paserakon biru-biru nahu parmahani. Taringok naneng tabereng songon dia rimas di debata na pinasa ni ibana. Tu aka raja, tu aka imam, dohot aka panurirang pargap-gap hati hai. Bahwa Tuhan tidak pernah membiarkan ketidakadilan dan ketidakbenaran terjadi di muka bumi ini. Bahkan kepada umat yang ia kasihi. Karena Tuhan melihat bagaimana penderitaan sian aka biru-biru na pinarmahan yaka raja na lalimi. Di sondo neneng di bereng debata, bagaimana Tuhan menampakkan, menunjukkan nubuatannya kepada Yeremia bahwa bangsa ini, bahwa raja itu akan menerima hukuman daripada Tuhan. Ditiki di pasaha debata uhumna tu bangsoon. Di son mananeng tabereng songo dia debata ima debata naguk hasitongan yang penuh dengan keadilan dan kebenaran. Tetapi dia juga akan memberikan belas kasihnya kepada umat yang dikasihinya. Ido makana nang tabereng dison amang inang di bagasan ayat tolu dohot ayat opati didok debata jala papungoku ma pasi-pasi ni punguaki sian saluh luat ha ambolongan nasida jala aduoku ma nasida mula tu pajapalan nasidai asa matorok mabue nasida. Nang tabereng dison memang debata mangalehon uhum tu akanannya sianna asa disima akanannya siannai orang yang dikasihinya menyadari akan kebersalahan dan kedosaan dia di hadapan Tuhan. Di sini kita boleh melihat tidak ada satupun di muka bumi ini yang lewat dari keadilan dan penghukuman daripada Tuhan. Tetapi Tuhan itu boleh kita kenal sebagai Allah yang penuh dengan belas kasih. Tuhan Allah sendirilah yang mengambil alih peran para pemimpin yang tidak jujur, yang tidak bertanggung jawab ini. Dan kemudian Allah mengumpulkan kawanan domba yang tercerai-berai akibat daripada pemimpin yang melakukan korupsi, nepotisme, dan kejahatan pada saat itu. Itu mengapa Tuhan mengatakan jala papungoku manasida sian pungwaki, sian salu luat hambolongan nasida, jala aduoku manasida mulak, tu panjapalan nasida. Tongon tahe di buan debatado nasida ikut terbuang saleleng 70 tahun. Alai naing di bereng debata Tuhan ingin menyatakan kepada umatnya ini bahwa sekalipun aku akan paserako kamu membawa kamu tu bagasan uhuman 70 tahun di Babel alai debata dang hea manadikon umatnya. Tuhan tidak pernah meninggalkan umat yang dikasihinya. Sekalipun Tuhan memberikan ganjaran terhadap orang yang hidup di dalam dosa, tetapi Tuhan selalu merindukan orang tersebut untuk kembali ke jalan yang benar. Itu mengapa Tuhan mengatakan jala papungoku ma pasi-pasi ne pungaki. Jala dison mananang tabereng amang inang nani holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus.
Allah sendirilah yang menggantikan para pemimpin yang tidak bertanggung jawab itu dengan menjanjikan seorang gembala yang baik, yang akan memberikan sosok yang akan memimpin para bangsa ini daripada sisa-sisa yang telah terjadi di dalam pembuangan itu. Di sima naneng tabereng di ayat 5 satu ayat onomi. Idama narodo aka arisogot. Patindangokuma di si David sada tumbur natigor. Nabakit raja napistar jala hajongjongan nama uhum dohot hatigoran di tanoi. Sasitong na di sonma asini rohani di batana balgai. Disinilah kebenaran dan kasih setia Tuhan yang tidak pernah berkesudahan. Sekalipun seorang anak melupakan bapaknya, tetapi bapa tidak pernah melupakan anaknya. Tuhan menjanjikan sebuah pengharapan kepada bangsa ini yang telah terbuang, yang telah melupakan Tuhan, yang tidak menjadi sosok pemimpin yang baik di hadapan Allah. Maka Tuhan mengatakan, Ida mana rodo aka arisogot ninna Jahoba patindangokuma di si David. Disinilah kita boleh melihat bagaimana Tuhan menggenapi janjinya kepada bangsa ini. Berbagai cara dilakukan oleh Allah mengasihi bangsa ini, memberikan para raja, memberikan para imam, memberikan aka panurirang. Alai saitong do aka bangsoon dinalaho manggulahon aka nasotama dia dopan di debata. Alai merlulak loning do debata, dia kembali memberikan kasih setianya dengan memberikan pengharapan janjinya kepada umat yang dikasihinya, yakni dia mendatangkan Raja Keselamatan yang kita kenal melalui Yesus Kristus sebagai gembala yang baik. Dialah Yesus Kristus, sang imam, nabi yang sangat berbeda daripada pemimpin Yehuda yang sebelumnya. Amang inang nani holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Ahado nanaing tabereng nagabi renungan di hita, mamereng na sinuarahon ni si Jeremia tu bangso Yehudaon, di hatakangon da sida, di naso uduk na sida, di hata ni debata, na parjolo na yang tabereng di son, kita harus melihat dan bagaimana menyadari setiap orang yang melakukan kelaliman naso unduk di tona dohot hata ni debata, ikut jaloon na do uhum sian debata. Ini menjadi sebuah perenungan yang berharga bagi kita. Tidak ada pelanggaran di hadapan Tuhan di dunia ini yang bisa kita sembunyikan. Sekalipun kita begitu apik menyembunyikan segala pelanggaran kita kepada sesama kita, kepada orang-orang yang kita kasihi, tetapi di hadapan Tuhan semua itu jelas dan nyata. Dan setiap orang yang melakukan kelaliman dan ketidakadilan di hadapan Allah, dia akan memberikan ganjaran seturut dengan apa yang ia lakukan. Disinilah kita boleh melihat bagaimana Tuhan itu adalah Allah yang adil, Tuhan yang maha benar. Molo didok debata marjea ma aka parmahan aka namangago do pasirakon biru-biru nahu parmahani. Dison manang sadarot ta amang inang nani holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Tung solomodo rohani debata dia kana papeolhon uhum di bagasan portibion. Tuhan tidak pernah menyukai orang yang membelokkan keadilan dan kebenaran di tengah-tengah dunia ini. Sekalipun kita boleh melihat ketidakadilan, ketidakbaikan terjadi di tengah-tengah dunia ini, tetapi kita harus menyadari bahwa Allah berkuasa menyatakan keadilannya kepada orang yang melanggarnya. Na padua honeng tabereng di son amang inang na poso bulung nani holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Adong janji tunas Daud yang adil. Itu mengapa Yeremia mengatakan pantimbulokuma di si David sada tubur natigor nabakit jala napistar jala hajongjongan na uhum dohot hatigoran di tanoon. Atong neng tabereng madison kontekstual na amang inang. Berarti di dalam nats ini dijanjikan ada tugas tunas Daud yang adil. Berarti ada janji pemulihan terhadap bangsa yang telah terbuang, yang menerima hukuman daripada Tuhan. Kita boleh menyadari ini amang inang, kita baru memilih para pemimpin kita di tengah bangsa ini. Dari berbagai janjinya, ada janjinya makan gratis, ada janjinya dengan hal yang lain memberikan kesejahteraan dan kedamaian di tengah-tengah bangsa ini. Dan kemudian juga kita boleh melihat pemilihan di Amerika ketika Donald Trump berkampanye minggu lalu di Pennsylvania. Waktu itu juga dia tertembak waktu mendeklarasikan
kampanyenya. Di dalam kampanyenya dia mengatakan ingin menguatkan pertahanan di Amerika. Dan kemudian ingin dia memulangkan para buruh imigran ke asalnya. Banyak janji yang ditawarkan. Demikian juga dengan para pemimpin yang bisa kita saksikan di tengah-tengah dunia ini. Raja dan para penguasa di tengah-tengah dunia ini mungkin telah berkampanye dengan begitu apik menjanjikan berbagai hal kepada para masyarakatnya. Tetapi kita boleh melihat di sini Amang Inang, janji para pemimpin ini sangat berbeda dengan janji yang dinubuatkan oleh Yeremia tentang tunas yang baru, garis keturunan Daud. Ketika Yeremia mengatakan ikon adong masada tubur natigor dari garis keturunan Daud, itu telah nyata dalam perjanjian baru dan itu telah kita terima melalui Yesus yang telah hadir bagi kita, memberikan pengharapan, pemulihan terhadap kita yang berdosa, memberikan keselamatan bagi kita yang tidak bisa ditawar-tawar dengan hal apapun itu. Inilah yang bisa kita renungkan para pemimpin di tengah negara ini dan bahkan juga para petinggi di tengah-tengah gereja ini bisa menawarkan berbagai hal kepada kita. Disinilah kita harus melihat bahwa banyak yang berbeda. Mereka bisa menawarkan segala sesuatu di tengah-tengah kehidupan, di tengah-tengah kepemimpinannya. Disitulah kita harus menjadi orang-orang yang bijaksana melihat siapa pemimpin yang mampu membawa bangsa ini, yang mampu membawa gereja ini ke arah yang lebih baik lagi. Seperti janji Tuhan memberikan pemulihan melalui Yesus Kristus adalah pasti. Di sido nanang tabereng di son Amang Inang, perbedaan daripada para pemimpin di tengah-tengah dunia ini. Napaduahon adong naneng tatiop di bagasan renungan non, ada hukum bagi para pemimpin yang tidak melakukan tugas dan tanggung jawabnya dengan baik. Maka penting bagi kita melalui nats ini mengevaluasi diri kita masing-masing. Dang holan nubuatan ini diberikan kepada para gembala. Tardok dohita gembala. Di Karejota, kita berposisi sebagai seorang ayah di tengah-tengah keluarga. Kita berposisi sebagai seorang ibu di tengah keluarga. Di tengah-tengah kepemimpinan kita, apapun yang telah kita terima pada saat ini. Tardok dohita gabe gembala. Atong neng pangidoon ni di batatu hita marhite turpu jamita di bagasan sadarion. Ikon bertanggung jawab mahita. Ikot tatiru masongon Yesus Kristus nagabe parmahan na denggan. Di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluta. Adong dosada ilustrasi Amang Inang na ni holongan di baga satu hata Yesus Kristus. Molo merbelanja aka inata tu pasar. Merbelanja ikan laut tu lelongan. Ahado parjolo di berek kamu di ulahok kamu Inang. Molo berlanja manang aka amat tape. Pasti do ditiki mamili ikan hita. Mamereng segar do ikani ahado parjolo tabereng. Sian uluna do kan? Ido sian uluna. Maka ini juga adalah ilustrasi ikan busuk dimulai dari kepalanya. Berarti itu sebabnya ketika ibu-ibu memilih ikan yang segar pasti dia melihat dari kepalanya itu. Berarti di sini nats ini ingin mengarahkan kepada kita kalau kepala sudah berperilaku busuk maka pengikutnya juga akan busuk. Ai molodang boy hita gabe parmahan na denggan pasti akan berdampak kepada orang nata parmahani. Ya nak kota. Nang di tonga-tonga ni huria pe, nang di tonga-tonga ni bangso pe. Songon akka ina na laho tu pasar parjolo di bereng ibana ulu ni ikan ido segar dibuka ibana insang nai kan. Molo segar do insang nai manang satu ekor na de pasti denggan do ikan ni. Songon ni mahita nang di dokon di batatu hita asa gabe parmahan na denggak kita tumiru Yesus Kristus na marmahani hita. Yang berkorban dengan kesetiaannya menjadi teladan bagi apa yang kita parmahani. Nang aka yana kota pe, nang aka di tonga-tonga ni instansi parkarejuan, nang di tonga-tonga ni huria pe. Kalau kepala sudah berperilaku busuk maka pengikutnya pasti busuk. Inilah waktu evaluasi yang baik bagi kita. Molo di tonahon debata di bagasan turpukon marjia ma aka parmahan neng dohonon do tuhi taon Amang Inang. Asahi tapi tak evaluasi madirita. Ai parmahan na denggan dua tu diriku, ai parmahan denggan dua tu akayana koku, ai parmahan na denggan dua tu akana uhobasi, di tonga-tonga ni huria pe, nang di tonga-tonga ni bangso ope, nang di bagasan turpukope Amang Inang, di pangido dohita, kita harus
menjadi orang-orang yang memberikan kritik sosial kepada para pemimpin ketika mereka tidak melakukan tugasnya dengan baik. Ikon disido parsido hototta songon halak Kristen. Sotung sip hita ditiki adong akana salah di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni huria, nang di tonga-tonga ni negarawan. Didok-do isi siapa yang diam ketika terjadi ketidakadilan, maka dia adalah orang yang berdosa. Maka kita juga harus mengevaluasi model kepemimpinan kita. Apakah kita pemimpin yang takut kepada Tuhan atau pemimpin yang busuk? Kita harus berani menyuarakan kritik sosial kita kepada para pemimpin ketika mereka tidak melakukan tugasnya dengan baik. Baik itu di gereja, baik itu di negara, di instansi kita bekerja. Mari menyuarakan itu. Yeremia amang inang, mate do ibana, ala di suarahun ibana, hasitongan di tonga-tonga di bangsoon. Ido makana adong surat di bagasan Alkitapon, ratapan, adung-adung di si Yeremia doi. Ibana berani menyuarakan kebenaran, dan kita juga harus seperti itu, memberikan kritik sosial ketika ada para pemimpin yang tidak melakukan tugasnya yang baik. Bahkan ketika khotbah minggu yang lalu, kita diingatkan kepada Yohanes Pembaptis yang tidak takut sekalipun dia harus mati ketika menegur istri daripada Herodias sendiri. Diponggol do uluna, dibahen do ditalam hati. Aledang oleh bana, tetap dia menjadi orang yang menyuarakan keadilan, kritik sosial kepada para pemimpin yang melakukan kelaliman. Atong amang inang naposo bulung nani holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Jadi mahita gabe parmahan na burju yang meneladani Yesus di tengah-tengah kehidupan kita. Agar kita dapat melakukan apa yang ditugaskan oleh Allah kepada kita. Menyuarakan kebenaran dan keadilan dan sebagai pelaku kebenaran di tengah-tengah kehidupan kita. Amin martang yang mahita. Mauliate ale Tuhan, dihatam nanunga hutangi ho kami, di bagasan minggu na pinarbadiamon, diajari ho dohami ale Tuhan, di tonga-tonga ningulu nami, asa gabi parmahan na dinggak kami ale Tuhan, nama kajongjokan, hati goran, hasitongan mudoh hatam di tonga-tonga ningulu nami. Nunga godang ale Tuhan, di pasahat ho, di hami aka ulau nami, nang di hajongjongan nami ale Tuhan gabi natoras di tonga-tonga ni keluarga nami, nang dilehoko di hami ale Tuhan aka tugas dohot aka ragam ni aka ulau nami di tonga-tonga ni aka parkarejuan nami. Daikon hupatari daho kami ma Tuhan hadirion nami, songon yanakonmu nama kajongjokon hasitongan, songon parmahan na denggan ale Tuhan na tumiru Yesus Kristus na gabi si parmahan di hami. Atong ale Tuhan songon balgania sini roham na pinabotohon mu Tuhan tubang sujuda, nang pe ale Tuhan na ikon mamulus uhuman nasida, alay Tuhan dilehokodo sada baga-baga ni nasida, na ikon martubur do Tuhan sada tuko na baru ima sian garis keturunan si Daud, ima Tuhan Yesus Kristus nagabe si palua di hami. Songon ima ale Tuhan di pardalanan ni golu nami, sada jaminan do di hami ale Tuhan di tonga-tonga ni ngolu nami. Asa toktong hami ale Tuhan di bagasan hatam mangudukon parsuruanmu di tonga-tonga ninggulu nami. Aidang adong naholip ale Tuhan di adopanmu. Patar doa Tuhan di adopanmu Tuhan salut ahanah ulah hami di tonga-tonga ni ngulu nami nang di tonga-tonga ni Portibion. Asa disima ale Tuhan ajaranmu hami, jala togu-togumu hami ale Tuhan di bagasan todim. Asa biar midaho mahami ale Tuhan di sandok akka parsuruan nami di tonga-tonga ni ngulu nami. Songon hami songon hama ale Tuhan, dinalaho mangaradoti makajongjokon hati goranmu di tonga-tonga ni parumatanggaon, nang diakai napi ale Tuhan, asagabi ina sori pada na toktong makajongjokan hatam ale Tuhan mamemehon hatam disalut akayanakon nami, nang dia katanggung jawab nami male Tuhan terjauh mahami gabe yanakommu, nama biar midaho, nagabe yanakonmu na jujur nagabe pemimpin na denggan di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolu nami nang dia ka ulaw nami pe ale Tuhan. Saya pabotohon madihami todim asa boy hale Tuhan hami dang mabiar jala toktong makajongjokan ale Tuhan habonaranmu. Asa disima Tuhan tarida hami songon yanakonmu na dipatauho na ikon marsuara na denggan menyuarakan pesan kenabian ale Tuhan di tonga-tonga ni ngulu nami. Ale Tuhan pardenggan basa disalut akar ruas ni huriam na boy marpungu di bagasan minggu sadarion paluas mahami ale Tuhan mandai denggan di basam
Marhite na toktong marlas ni roha hami ale Tuhan mandalani ngulu nami si ganupari. Atik pe ale Tuhan godang aka ruas ni huriam na ikon mandalani aka hamaolon, aka parsahiton dot aka ragam ni aka parukilon. Molohodo ale Tuhan na toktong mangalehon hagugoon di aka ruas ni huriami, toktong do nasida Tuhan di bagasan hagugoon, jala daw masyanaka pandelian. Tardumobi ma ale Tuhan sarihon makai ruas ni huriam, natongon di bagasan habuk ni roha. Martangiang dohami ale Tuhan di keluarga besar, amang say di sitorus, nanungam marujungolu di pigaari naung salpu, apuli maaka ruas aka keluarga ale Tuhan na di bagasan habuk ni roha, lehonon mumapos ni roha di nasida ale Tuhan asa di pasahat, di bagasan tanganmu Tuhan aka pojok ni rohana. Homa ale Tuhan na mga leon hagugoon doho tapulapul di aka ruas ni huriam molo godang aka parukilon na niadopan nasida. Alani aka parsahiton do aka pergumulan di ngolu di tonga-tonga ni parumatanggaon. Asi maroham Tuhan surduk kom matanganmu namar muliai mangalehon hagogoon do ahipason di aka ruas ni huriam. Wondiho kami maale Tuhan di inang nyonya insinyur si matupang boru si manjutak. Di inang sintua banjar nahor boru manulang. Di inang parulian boru pasaribu. Amang manurung. Di nyonya naibaho boru pasaribu, inang sintua gultom boru pardede, inang nyonya sitorus boru panjaitan, inang nyonya silitonga boru samosir, di inang situa si manjutak boru siahaan, di inang silaban boru pakpahan, do inang nyonya huta barat boru manurung, di inang nyonya papahan boru huta barat, do ianakon mo ali Tuhan ima amang Edison tapubulun, lehonon mo mahagugoon di nasida ali Tuhan. Nang dia karuas ni huriam namandai denggan ni basam marhite ulang tahun kelahiran, do ulang tahun pernikahan ale Tuhan. Semartaba-taba malas ni roha di nasida mandala ni ngulu nasida sarihom manasida ale Tuhan. Marhite na dilehoko gajang ni umur mardongan hahi pason. Pasu-pasu aka ruas ni huriam na toktong mangalehon roha do pikiran na do aka pilihan na di tonga-tonga ni huriamon. Sa toktong madongani nasida di aka ulaw na ale Tuhan. Asaboy dope ukap rohani aka ruas ni huriam mangalehon na daw dumenggan Tuhan di adopanmu. Tada ni hamolateon ni roha nasida. Ala di pasu-pasu ho Tuhan perdalanan ni ngolu do parkarejoan nasida. Sarihon maale Tuhan perdalanan ni huriam di sandok aka pakubasyon na. Sa toktong Tuhan mardalan do denggan dalan nami dinalaho. Pahebakon aka ulaw na denggan di tonga-tonga ni resoton. Pasu-pasu matuhan aka panggonggomi nami. Asa nasida boy mangulahon biar midaho ale Tuhan. Nang dia kadongan nami naso makilala songo kami di ingananon. Nasida ala ni hapogoson. Ala ni aka bencana alam. Dia kana di parsikor-sikor di tonga-tonga ni portibion Tuhan sarihom mangulu nasida. Pos rohan nami ale Tuhan se dia ajari ho jala di das-dasi ho hami gabi anakonmu. Natoktong boy hobas jala burju mardenggan basa tu aka halak na marahahurangan. Hupasat hami mangulu nami Tuhan tu bagasat tanganmu go di ho mahami. Mangasahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami Tuho. Amin. Marede mahita sian buku ede 714 ayat sada do udukna huhu mata papungu peliata. Tuhan namarmahan kami, nunggu kami Leon dami kami, akan hinopotmo. Tuhan Yesus si palua, parmahanero asmo. Tuhan Yesus si parmahanero asmo. Tuhan parmahan haposan dongan na sumurungi. Say padao pangunjunan togu manalilui. Tuhan Yesus si palua pasu-pasu ruasmi. Tuhan Yesus si parman
pasu-pasuru asmi. Padami huingot hami namar dosa godango lasya suriyom muhami sian haramunanon Tuhan Yesus si palua ona puna hamion Tuhan Yesus si palua honampuna hamion paboto matuhami siradutan nami Tuhan gohirohanami dohot haholongoni Tuhan Yesus si palua dan tarasa holongmi Tuhan Yesus si palua dan tarasa holongmi. Tatangnya kon mapeleata ale de bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohona sa ulibasa na mauliutus hupasahat hami mas yan na nilehon mitu hami pelian nami tuho say jalo may gabe uap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparasya kami pelianon patimbulhon harajon mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibihon buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami asalang girgir hami mandok mau liate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amen. Nasana nilehon mi toniro di pamataku osado gogoki rodi salut ataku upasahat Tuho nasa usatokudo. Ale amanami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harajonmu say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion honguluan siapari si sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unang hami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Ayo dona puna harajaon dot agogoon rodi asangapon saleleng ni leleng na amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama hita, disodakon Tuhan di batama bohina tu hita jala asima rohana mida hita.
didopakon Tuhan debatama bohina tuhita, jala di pasorhon ma damena tutonditabe. Amin. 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 Selamat hari Minggu Madihita. Tuhan amarmahan hami, togu hami ruasmon, lehon dame midi hami, akan inokpokmon. Tuhan Yesus si palua, parmahani ruasmon. Tuhan Yesus si parmahan, parmahani ruasmon. Tuhan parmahan haposan, dongan na sumurugi. Say pada pangunjunan, togu manalilui. Tuhan Yesus si palua, pasu-pasu ruasmon. Tuhan Yesus si parman, pasu-pasu ruasmi. Padami huingot hami, namar dosa godango. Ias buriom muhami, sian haramunanon. Tuhan Yesus si palua, honapuna hamion. Tuhan Yesus si palua, honapuna hamion. Pabotohon matuhami, siradotan nami. Tuhan gohirohanami, dohot haolongami. Tuhan Yesus si palua, dang tarasa molong mi. Tuhan Yesus si palua, dang tarasa molong